Sian hita sasudena pomparan ni Sitorus Danda Ujung, ala lagi luar do hita mardalan tu ulaon di bagasan, jadi tasempathon ma mangkatahon na patorangkon sharing, sharing pendapat mengenai adat. Adong sementara adong dua permasalahan na naeng tabahas dison. Masalah pertama mengenai ise ma na mangulosi, jala adong permasalahan na sannai kedudukan ni non MPPBU di tingki na adong rapat-rapat MPPBU. Jadi pertama, lehon ma tingki tu anak sidoarjo. Marpahompu menjelaskan mengenai masalah na parjolo i. Torangkon jo, Pahompu. Oke, mauliate ma di hita ate. On holan sebagai holan pembahasan do on. Tatrui tangga. Ya, adong ma nuaeng sada keluarga. Keluarga on sudah cerai. Ndang cerai alana mate, alana cerai marsirang ma songon i, ndang habotoan be. Hita do kan, halak Batak kan? Ya, amanta on. Ala ndang leleng ndang tarida be amanta on, muli ma inanta on tu marga na asing. Iba ma waktuna ala adong do sian na parjolo on boru nasida. Jadi naeng marpesta ma halak i. Sonari na sungkun-sungkun. Hira-hira boha do posisi ni omakna on laho pasahathon ulos on, ulos pansamot di parjolo dohot ulos hela. Songon i ma sungkun-sungkun. Ala imana nga? Nga ma, nga muli muse tu marga na asing. Alai ulaon on, olo do keluarga ni bapakna na parjolo i mangulahon adat on. Olo do tong. Cuma holan sonari holan pertanyaan posisi ni omakna on do nang ala nga marga na asing imana, ndang boi be imana hundul di jolo. Olo na mabalu kan berhak. Holan ala naung muli do imana tu marga na asing, antar hea ma posisina. Tarida tong na. Mauliate ma di hita. Mauliate, Pahompu. Jadi ala torop do hita dison. Sebelum ni on na dua on angka, dua ma angka parhata, hita ma jo. Sian hamu ma pendapat. Sian hita ma jo mangalehon pendapat. Ise mangalehon pendapat? Maksudna nangkaningan parjolo. Didok hamu nga marhasohotan. Naeng marhasohotan ma. Nga marhasohotan omakna na parjolo. Nga muli muse tu marga na asing. Olo. Ai so adong be hak ni inanta molo dung muli muse tu na asing. Di dia-dia pe hita laho di paradatan ni adat Batak dia pe, manang nga marga Bibuat, ndang adong. Na jelas, nah, tetap do bapakna pamulihon boru. Iya. Ndang tung mungkin gabe marga na asing ma pamulihon boru Hutauruk. Ndang mungkin ma marga na asing pamulihon boru Siahaan. Tetap do marga Hutauruk. Asa dapot di aha hita tong ai molo na songon on sebenarna so na ro permasalahan. Tang permasalahan. Jadi molo omakna ro tusi, i holan aha nama i? Ndang marga. Ima pendapatmu, Abang? Baik itu. Oke. Nah, sini. Baik, baik. Ise, ise. Jadi, nangkaning kan didok on marompu do, marmangula do. Ba marompung ma tuson, ba ma posisina. Sama pahompu. Marabang ma hita, marabang ma. Nangkaning antong ompung, sungkun-sungkun ni anggi niba an. Posisina. Ise do na pasahathon ulos hela dohot ulos pansamot. Ala mangolu be omakna. Na pasahathon do, Pung. Santabi, Pung, da. Nangkaning angka hita mangkatai. Omakna nga muli tu na lain. Ya. Bapakna mangolu dope. Ya. Hah? Ia bapakna na pamulihon gellengna. Jadi ndang boi hak, ndang boi hak di omakna. Kan bapakna ndang heda be, nang. Oh, baik. Kan na ini kan na so heda be bapakna on. Hape omakna mulai lahir, pagodang-godang boruna sisada-sada on. Jadi songon on nangkaning, molo didok hamu songon i bapakna ndang tarida be. Kan adong do bapa udana. Iya. Amak buana. Kan adong do ompung na martinodohon. Iya. I do nangkin, molo ulaon on, ulaon on ni marga ni bapakna na parjolo i do on. Holan sonari posisi ni omakna, alana ingkon omakna on do pasahathon tu boruna sugari mangolu bapakna ian. I do. Ndang boi. Ndang boi be. I do sungkun-sungkun manang na boi. Alai ndang simpulan dope. Iya. Ala, songon on. Pendapatmu ma. Santabi, Abang. Ndang na holan pendapat, Bang. Nga godang na mangulahon songon on, sude marga do mangulahon songon on. Di sian mulai sian huta pe ahu nga huboto adat. Alana memang waktuhu do, Abang, na so adong. Anggo masalah aha do na sungkun ni. Ndang hea dope, ndang ture hubaen di aha nami. Amang tua masuk ke tingki masa ni kepengurusan ni amang tua. Alai memang waktu kurang sempat dope abang di bagian ni akta on. Nggak apa-apa. Alai molo na hubereng di sude di ulaon na songon i di sude marga di abang. Ndang hea berkuasa omakna molo dung kawin tu marga na asing di boruna dohot di anakna. Tetap do samargana i mangula. Molo tung ro pe omakna on, bertamu biasa. Jadi, ndang kesimpulan dope on, ndang boi hita menyimpulkan sude mambaen aha na dapatna. Kemungkinan i do na ingkon simpul ale, mardalan do tingki, mardalan do pendapat-pendapat. Ai au jo mangalehon pendapat songon on. Molo di halak i on, alani adat Batak, ndang boi mago orang tuana on tu anakna on. Molo mangoli anakna on, ingkon bapakna on marsirang pe tu dia, tu dia nga mangoli. Ingkon hadir do, ingkon di panggung do. Na di panggung i bapak dan ibu kandung. Iya. Alai memang permasalahanna hita di adat, molo nga mangoli muse inanta on, mangoli inanta on, kan nga gabe marga na asing. I do memang jadi ingkon memang ingkon boleh, ingkon ngelas, ingkon aha do hita laho mamutushon on. Toho do mungkin i, alai atik beha adong cara berpikir na asing. Lihat hamu pendapat muse. Jadi adong muse sarana ya, Bang. Jadi masalah on sebenarna adong do hubereng di angka marga-marga na asing da. Molo sepakat, molo isi dope bapakna, molo isi omakna, nang pe naung marhasohotan tu na lain, boi do gabe bapakna dohot omakna muse, alai unang iboan repena be. Adong huboto na songon i. Nanggo masalah songon i. Atik beha, itu ima na naeng tagali. Ima na sering huida anggo di aha. Alai, ba sada halak i pada saat disi. Alai, unang iboan be repena tong. Ya. Berarti tidak bisa duduk di panggung dong dua-duanya suami istri. Bisa. Suami istri yang bercerai ini aja. Iya, bisa. Pak, boanan na on do. Istri di bapakna, suami ni istrina, ndang boi. Kembali malah ini saya suami istri. Diangkat ma ate. Lihat hamu, pengacara, pengacara. Jadi molo pendapat songon on. Molo cerita ni anak niba marang, anak niba na. Bahwa bapakna sudah ndang hea be, ndang hea be. Lari lah. Mamanya masih ada. Masih ada. Anaknya yang mau menikah. Boruna. Boruna. Dicari bapaknya nggak ada. Ya. Baru keturunan lah. Udahnya. Ya, aha, atau mertuanya. Ya, ya. Istri, mamanya itu biarpun dia udah menikah sama orang, tetap dia hadir situ. Tetap, karena kejadian ada di parsatahun kami lah. Dia sudah mama muli ke mana itu? Nah, baru bapaknya udah ini tetap jalan. Amang udana lah yang menggantikan. Mamanya kandung ada di situ. Boi do hundul panggung. Bisa. Dan tulangnya juga dari. Kalau tulangnya hadir, iya. Iya. Tulangnya hadir. Itu. Jadi itu bisa. Karena yang nggak bisa hilang keturunan itu tetap. Garis keturunan tetap. Jadi, uha ma muse tu hukum waris. Hukum waris on, adong konten nami di YouTube, di YouTube Tahu Berada. Ndang boi mewarisi molo so sedarah anak kandung. Ima hukum waris. Ise pe kau tu dia pe diangkat anak pe, hanya yang sewaris, yang darah yang boleh hukum waris. Sewaris aja. Hanya hukum darah yang berlaku untuk mewarisi. Memang itu. Anak angkat bisa mewarisi kalau dapat wasiat. Tapi tentunya persentasenya lebih kecil. Ima hubunganna tusi boha asa umpama orang, alana memang anak kandung ini nggak bisa hilang dari bapak mamanya. Kandung. Ima, tanggapi ma muse, bah. Yang mau muse pendapat. Jadi nga hupang di tu nangkaningan ya, memang nangkaningan ka Nangkin ma boruna ma jo, kan? Boruna, iya. Nangkin muse inanta on. Ini do kan tu marga na asing. Sementara ala na sian marga ni bapakna naung lama. Umpamana i do naeng kan? Iya. Jadi paihuthon nangkin memang boi do diadopi, alai adong ma manang na udana. Oke. Mewakili. Songon na didokkon ni amangboru nangkaningan. Tarsongon i do lah, mana pendapat tu? Iya. Molo i tingkos amang tua. Amang tua na manang udana siap melakukan pesta. Pola sungkun-sungkun, omakna on do boi do mangalean ulos hanya itu. Bisa. Karena itu ulos sela. Ulos sela. Kasih pendapat. I do tong, jadi molo sian au hilala. Au pe hea do saksihon songon i, boi do mangalean, adong do na mangalean ulos. Cuma nga koordinasi halak on, unang songon aha tong, nga udan, nga kondusif di sian on, unang gabe masigariangan. Iya. Nah, nga adong perjanjian ni halak on. Hea do boto songon i. Donganku. Ndang boi campur tangan suami ni omakna na mangalean. Iya. Ndang boi campur tangan. Iya. Holan omakna on, iya, berhubungan tu anak boruna. I do, i do, hamu da kan? Baik muse, Abang Polta. Ya, kalau menurut aku sih ya benar kata Anggi Doli. Anggi Doli, Anggi Doli memang ya, bahwa, apa, dari keturunan bapaknya lah yang berhak ya. Tapi kalau untuk yang bapak sambungnya itu aku rasa tidak berhak. Nggak ada hubungannya karena tidak ada darah gitu. Itu menurutku. Jadi adong cerita sada, Bang. Di hita Hutauruk, ya. Jadi, adong cerita songon i. Jadi, dua hali mangoli ma ingkon amang tua, abang. Meninggal ma adekna. Ro ma sahali duana. Molo di hami parsahutaon di Sahan, tetap ndang hujalo hami duana. Sada do hujalo hami. Na parjolo do tetap hujalo hami. I do. Jadi, tarsongon i do memang huida di marga-marga na lain pe. Tarsongon i do huida. Ndang adong pola na gabe lain dope diulahon angka dongan. Jadi molo hita annon istilahna mangulahon na lain gabe tanding tu angka dongan kan gabe adong aha. Tarsongon i ma hurasa molo di pendapat. Oke. Baik kamu, anak-anak. Na laho muli do boru on. Bapakna ndang adong. Ndang adong. Udana adong. Olo, udana, olo mangulahon, olo. Olo do mangulahon. Molo na hea hubereng, pas didok ni amangan nangkin, omak na kandung do, bapak na kandung do. Bapak na kandung, ndang cerita beta, ndang. Bapak udana ma. Mewakili. Mewakili. Punya hak secara adat, ate. Terus, ini kan sungkun-sungkunna, omakna on berhak manguloshon manang na ingkon bapak udana do. Ya, itu dia. Itu sungkun-sungkunna tong. Tapi didampingi ama udana atau amang tuana. Gitu kan? Pangintubu dia. Jadi bapak sambungnya nggak boleh, nggak boleh ikut. Nggak boleh terlibat lagi di situ. Nggak boleh terlibat. Opung, tambahin. Jadi, au pe sependapat dohot Opung, molo naung monding do bapakna, boi ma amang tua manang amangboruna mewakili orang tua kandung, ba, omakna kandung nang pe naung muli tu marga na asing, pada saat acara itu bisa saja pasahathon ulos. Pasahathon ulos. Pola adong sungkun-sungkunan on, biasana kan na berkaitan dohot siumisik do. Tuhor ni boru tu ise ma na pasahatonna. Biasana omakna on sian nangkin dope terlibat di na songon-songon on. On ma na porlu dikemas sedemikian rupa oleh para parboru. Unang be sahat antong tuhor ni boru tu omak na kandung on. Angka amang tuana ma dohot amang udana na mangola on. Omak kandung hanya berwewenang pasahathon ulos i di mangajana. Jala berhak do ma na boi hundul di panggung. Berhak, berhak. Molo di panggung do ma na berarti boi do ma na manjalo sinamot on. Tidak. Ndang pola jo anu, aku na dua ma, manipulang ada pandangan-pandangan. Cuma ate, jadi, cuma, ya, adong tambahan muse mengenai tuhor ni boru ate. Ya. Adong tambahan muse informasi mengenai tuhor ni boru, ndang sahat dope. Ndang sahat be tu inanta i, inongna. Jadi, terakhir, Hamu na dua nga berkecimpung hamu sebagai raja parhata di huta on. Nga boi, ingkon boi do hamu manimpulhon na toho. Na toho ndang berarti secara aturan. Alai fakta-fakta berjalan do. Molo fakta i na berjalan, ima ingkon diungkapkan. Jadi ise ma parjolo? Jadi, nah, jadi songon on. Alai kebetulan pamuli boru do, jala naung nga muli inanta on. Tor gampang do kesimpulan. Molo na berbeda marga do imana, amanta i, gampang do, tanggap ma i duda. Inanta on janda. Alana pada saat naeng marhori-hori dingding halak on, ro do omakna on annon tu anggi dolina, mangkatahon on, mangkatahon on, mambaen program kerja ni on, mangkonsep-konsep on. Tu uda ni boru. Tu uda ni boru on. Nah, tentu na pasahathon ulos tuson, ima ulos hela. Inanta i do langsung dohot amangudana boi ma idampingi. Ai molo amanta i na ro nangkiningan i holan duduk manis do i di podium. Boi hundul di podium. Boi. Duduk, alai duduk manis. Boi do tong. Boi. Boi. Boi, boi. Jadi, alai anggo na, alana ndang tarnais, alana boruna do. Nah, pertanyaanna kan, molo pe imana janda, molo pe janda, kan tong do imana na pasahathon ulos hela. Iya toh? Molo janda, iya. Molo janda. Jadi tanggap ma nuaeng janda. Kan i do nai. Ai na berbeda marga do antong. Ai na berbeda marga imana, tetap do posisi ni songon i. Ingkon omakna do pasahathon ulos. Nah, soal tergantung tu parhepengon annon, konsep ni nasida ma i. Adong do hata, molo di hita an, nangkok do na mardongan tubu tu jabu maretong. Jala on do annon dalanna, asa adong dalan pamuhai sian dongan tubu manungkun sinamot na ro. Ala nangkin anggina na patupahon on, na mangamai ningku ma. Anggina na mantong na mangamai. Jadi sian sinamot nangkiningan i, on ma annon dalan laho tuson tu paretongan tuson. Asa boi singklon antong. I do anggo sabotulna na berhati jujur. Ya, tapi alana on nga bagian ni songon na hudok ma jo na boru Tauruk on. Na boru Tauruk on tong kan. Nga boru Tauruk on. Contohna, contoh do da. I do na huboto da. Tapi faktanya gini, uda. Molo dung do marhamulian anggi borunta tu marga na asing, komunikasi ni anggi borunta tu hita na mardongan tubu sudah agak terbatas. Sorry, uda. Toho. Jarang itu bisa bekerja sama kembali. Toho. Apalagi ma di ulaon adat na naeng sipatupahon na berkaitan dohot sihumisi. Ai do umbahen na adong istilahna molo naeng mandalanhon sidalanan, ndang dapot niba dalan na balga i, jolo niluluan do dalan setapak. Kan i do naeng, asa menuju dalan na balga i. Molo naeng mangulahon siulahon on iba, ndang tung mungkin marga na asing olo mangulahon on, ai so tobuna. Tontu nangkin turun ma, ingkon luluan ni mana, ise do i, ai sarupa do i santabi naeng. Laho ma hita tu Bandung. Kadang adong dongan tubu Hutauruk. Nangkok hita tu ginjang. Nangkok gotong hita tu ginjang. Jadi tarsarupa do i. Ndang adong dalan ni mana. Ai manutup do. Alana godang songon on. Alai na so iboto hamu, godang do songon i. Na huboto godang do boru Hutauruk. Anggo piga-piga huboto boru Hutauruk na dipagodang di ompungna. Na ompung baona. Tiga tong nangkin do. Jadi annon, on ro do annon tuson, ai margana do tong i. Ai marga Hutauruk do. Dipaket. I do, tarsongon i do menurut au. Nga masuk be filosofi-filosofi mendasar tentang paradaton. Sasintongna memang ingkon songon i. Berkaitan dohot tuhor ni boru, ingkon dihatahon inong na on ma tu bapakna, marga bapakna. Tapi kemungkinan sian imana do mungkin hepeng biaya-biaya on, anggo adong sian omakna. I do, ndang boi tong taputushon, ndang boi tong campur tangan ni on tu omakna. Mungkin, iya. Jadi logika-logika on ma ingkon nyambung do memang. Molo adong statement ta, alai latar belakangna asing kan, jadi ndang nyambung. Ima. sampe tingki on. Alai baen amang tua ma sebagai, adong hudokkon praktisi, praktisi adat. Mauliate di penasihat nami. Jadi, on pengalaman nyata yang saya hadapi. Hea do di sada-sada ulaon on langsung do huhadapi. Pas ma inanta on padao-dao do amanta. Alai molo on mangolu dope amanta na on. Jala amanta on pe marrumah tangga muse. Inanta on pe nga marrumah tangga muse. Jadi, muli ma boruna. Muli boruna, di ulaon i boi do halak on duduk bersama. Nah, boi do duduk bersama. Jadi, bah, mardalan ma ulaon i seperti biasa. Holan untuk pelaksanaan i. I ma di na sada tingki. Baru di na sada tempat muse, daerah Cibubur ma on. Tong do dohot iba menyaksihon disi. Jadi, ingkon muli ma tong boruna. Inanta on nga muli tu marga na asing. Molo satingki i diambil alih oleh parboru. Maksudna, bapakna ningon ma, bapa udana, bapa tuana. Diambil alih sepenuhna di acara ulaon i. Omak ni na muli on menjadi tamu. Menjadi tamu dia. Bahkan memang kita lihat sedih juga, karena harusnya ingkon ibana ma nian manjalo sinamot, jala ingkon ibana ma na pasahathon ulos hela, ulos mandar hela dohot pansamot i. Tapi dia hanya penonton. I ma di na sada tingki. Jadi, molo taringot tu na nidok na nangkiningan mengenai boi do orang tua ni borua on, omakna pasahathon ulos, i do kan? Nah, artina, molo na binereng sian sisi ni patriarkalisme do hita, Batak. Ibana kan nuaeng nga tu halak an, nga tu marga ni na mangalap ibana. Nah, jadi molo ibana pasahathon pansamot, berarti ingkon ibana ma manjalo sinamot. Ai do balos ni. Molo ibana manjalo sinamot, wajib duduk di panggung. I do kan? Nah, jadi molo duduk di panggung ibana, tarsongon dia ma. Anyo. Absahanna kan? Iya, absahanna. Nah, karena itu saling berkaitan. Kopi dong. Jadi molo di hita memang ulaon Batak fleksibel. Ndang kaku. Fleksibel berarti. Nah, ndang kaku. Nah, ndang kaku molo di hita. Alai holan i ma nangkiningan, nanti tergantung penasihat lah untuk menyimpulkan. Karena nangkin nga adong sada contoh na cerai hidup alai boi rap hundul muse, dohot na cerai alai holan tamu nda, hira tamu ma omakna. Na maksud nangkiningan asa adong sada pandangan di hita, molo nangkiningan na mangulahon otomatis parboru. Disi do lengkap amang udana, amang tuana selanjutna. Otomatis kan on do annon aloni, barana na laho manjalo sinamot, i ma annon na laho pasahathon pansamot. Nah, artina, molo seandaina songon na nidok nangkiningan, omakna laho pasahathon ulos, ya kemungkinan bisa. Alai bia ma parhundulna. Harus di panggung dong duduk. Ndang mungkin ndang di panggung hundul. Alana i do nuaeng ulos na marhadoan. Jadi molo mandokkon, ba, pendapat pribadi nih ya, sudah sangat canggung dia laho pasahathon ulos, apalagi manjalo sinamot, karena dia sudah dibawa marga lain. Sudah dibawa marga lain. Terkecuali, ini mungkin pendapat pribadi, terkecuali samarga tong. Nang pe beda ompu. Jadi i ma pengalaman na huhadapi dohot pandapot na huboto. Mauliate, tarsongon i ma pandapot sian ahu. Jadi, jo, amak tua. Ai kan nangkaning hita mangkatai molo masalah sinamot i sebenarna boi do tong. Boi. Alai kan istilahna keluarga ni omakna on do tong na so boi boanon ni omakna muse tusi. I do anggo na ahana, na binereng da. Alana nga canggung ibana ro, istilahna. Hita ma jo na talap boru naung marhasohotan hian tu marga na lain. Hita pe da tung mungkin ra masuk tu keluarga i molo marhasohotan i. Alana i do ahana, ndang hea dope binoto amak tua na hubereng da. Ndang hea dope hubereng ro dohot suamina na parpudi. Alai molo gabe do istilahna inang pangintubuna holan ibana do, ia mungkin abang adikna pe diahahon di, diahahon di. Pas songon na didokkon ni amak tua nangkaning i, molo hundul di panggung, berarti ingkon ibana ma na laho pasahathon ulos pansamotan. Pas do i. Alai memang unang diboan antong na gabe keluargana na parjolo. Unang boan marga na asing. Unang antong. Jadi bisa duduk di panggung i ma kesimpulan. Bisa. Nah, sebenarnya cukup saya dengan dia, Mak Tua. Molo omakna on do na manjalo toru ni sinamot, dia punya kewajiban manggokhon hulahulana. Sian hulahulana parjolo. Tidak bisa, udah. Misalna da, non, boru X ma tu taruhon on. Dongan tubuna na gabe dua. Kan? Na sada do hulahulana dongan tubuna do na dua. I do. I do. Ida tu marga na asing di mana? Ada tu mungkin hulahula ni anggina gabe pangalapan boru. Boru-boru ai ma ningku haulan dulu. Iya, orang pernah kan udah. Hasahatan ni sinamot do. Kan? Molo omakna i do ngotot manjalo, dia kan punya kewajiban mangundang angka sian horong ni suamina na paduahon on. Mau nggak yang anaknya ini menerima? Belum tentu. I do rumah tanggana. I do rumah tanggana. Nggak bisa udah. I do problemna. Jadi, simpulon ma ate. Weh, weh, dalam jono. Songon on do na mangaluhon. Sai adong do problem-problem atau fakta-fakta yang terjadi na berbeda di luat na berbeda. Alai sasintongna songon on. Molo strictly ulaon adat, maka pandapot na mandok nga laho inanta on tu marga na asing. Ndang adong berhak be ibana di adat ni na di tubuhon ni boruna na mangoloi on, ima adat ni bapak. Jadi molo strictly tusi, memang ndang adong be hubungan ni inanta on. Putus. Alai di dalam adat Batak on adong muse na mandok aek godang tu aek laut. I do anakkon, anak maranak do kan? Anakkon muse nangkin godang do, artinya bukan versi-versi, jalan keluar yang bisa. Kalau nggak ketemu jalan yang besar, ambil jalan yang kecil. I do fakta-fakta i ma na melatarbelakangi problem-problem keluarga. Molo keluarga on na bercerai on, terpisah, terribut apa segala, songon nangkin ma fakta i, ndang diundang be omakna. Hak do i secara hak, hak do i secara adat. Hak do i secara adat. Alai fakta-fakta i godang tu aek laut i do na mambaen. Boha parepengon ni na muli on, boha hubungan orang tuana, i do na mambaen aek godang tu aek laut. Jadi fakta-fakta boi ma inongna on di podium manjalo sinamot tong, mangalean ulos pansamot tong, boi ibana. I ma fakta-fakta na terjadi. Dia na toho ndang boi husimpulhon hami dison. Ala fakta-fakta on i ma na berbeda di luat na berbeda, latar belakang na berbeda, boi mambaen kesimpulan na berbeda. Songon i ma ate. Sude toho. Ndang adong na toho sesuai aek godang tu aek laut. Mauliate ma hita sude, na sada konten tabahen, i ma mengenai problem na didokkon pahompu nangkin mengenai naeng mangoli, naeng muli boruna tu marga na asing, hape bapakna ndang adong be laho inongna nga muli muse tu marga na asing. Songon i ma simpulanta mengenai konten on. Mauliate tu hita sasude na dohot mangalehon pendapat-pendapat na toho sude. Mauliate, horas. Horas, horas.